Re a o amohela ho Tseba Ka Morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re boele re la moela hape ho kgaolo ya borobedi ya Tseba Ka Morero. Nakong e fetileng re ne re ile ra bua le ntate Kgauela Heshepe a bua ka ditaba tsa livelihood restoration haholo ka mokgahlelong wa bobedi wa morero. Ditaba tseo re tla di araba kgaolong e latelang. Tswela pele ho re tlase mona ha re ntse re qoqa tjena, o nno tswela pele ho etsa di-comments tsa hao, di-like tsa hao, ditaba tsohle tseo batlang ho tlatsetsa ka tsona maqepheng ao a rona ka bobedi ho YouTube e ka sana le ho Facebook. Re buile sekwele bekeng ena re tlo bua ka e nngwe taba ya bohlokwahadi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho, e leng ho kgutlela tshebetsong ha lefehlo la mollo wa motlakase mane Muela. Rona ka mona ka haeso re tlwaetse hore ke ho kgutla hwa unit 1, empa ntate Molapo ya teng ka jeno ho tla re hlalosetsa ditaba tsena. O tla re hlalosetsa hantle hore na ha re re unit 1 re ntse re reng, hobaneng re re kgetha ho tjho jwalo, le hore na taba eo ke taba e etsang jwang. Ka jeno lena jwale ka se kile ka tjho, re na le ntate Reentseng Molapo, ena ke mookamedi wa dintlafatso e ka stara le ditshebeletso tsa morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Ke ne nka kgalla hore di hlaloswe ke nna ditshebeletso tsena le dintlafatso tseo, empa ha e anyese ka mokutwana mma yona e ntse e le teng. Ntate Molapo ya o dumedisa. Ke a leboha ntate Hloma. Ntate Molapo, ditaba tsa rona di itshetlehile ka ho otloloha hodima phehlo ya motlakase, haholoholo tabeng ya ho kgutlela tshebetsong hwa lefehlo lena leo re reng ke unit 1 le ileng la kgaoha pejana. Re ne re batla fela hore o re fe setshwantsho sa leeto leno la tshebetso. Ntate ke a leboha. Ntate Hloma, wa hopola hore lefehlo leo la rona la kapa ke qalemo ke re mafehlo a morero wa metsi a dihlaba a Muela a mararo. Unit 1, Unit 2 le Unit 3. Lemong se fetileng ka kgwedi ya Phupjane ka letsatsi la di 16 haebe ke ntse ke hopola hantle, ke ha lefehlo lena la pele kapa la Unit 1 e ba le bothata. Mme bothata bono bo ne bo le hona lefehlong mo hlileng ho metsi a tsamaisang motjhini. Ko hona mo bothata bo ne bo le hona teng ntate. Jwale ha bothata bono bo re hlaela ka nako eno jwalo ka ebile ne le Maria, ka nnete re ila ya ba re tshwere mamphele ka sekolo re le ba morero wa metsi a dihlaba. Fela ke batla ho qalla mona ntate mo ke lekang hore mohlomong ke o fe hore na taba tsa tsamaiso ya kapa tsa paballo ya mafehlo ana na di tsamaya jwang. Re hopole ntate Hloma hore mafehlo ana a qadile ho sebetsa ka selemo sane sa 1988, mme ho ya ka tsamaiso ya ona dilemo tse ding tse 10 tse ding tse 10 a tlameha a emiswe mafehlwana, ebe ho lo shejwa ho ona ka hare hore na a ntse a le boemong bo nepaetseng ba ho sebetsa dilemo tse ding tse 10 hape. Mme ha ile mona ke botse hore ke o bontshitse hore re qadile ho a sebedisa ka 1988, o bolela hore ka selemo sa 2008 ne re tlameha re la ra etsa
dilemo tse 10 tsa pele. Mme ha re ka ba ga di etsa ka nako eno ya 2008, re ile ga di etsa ka 2010 ho fihlella ka 2012. Unit 1 10, Unit 2 11, Unit 3 2012. So ho no bolela hore ka 2020 ne re tlameha be re boetse re etsa re a tjhakela hape. Mme ne re tlameha be re entse Unit 1 ka 2020. Empa ka baka la mathata a dikgaello tsa ditjhelete re ile ra dieha ho etsa jwalo. Ya ba re qalella ho batla setsebi se tswang ka ntle ho tlatla se re thusa hore re sebetsane le taba ya ho sheba ka hare ho motjhini hore na o ntse o sebetsa hantle. Empa ya re ha selemo seno se fetileng se qala ya ba re hlola ho fumana setsebi sena se tswang ka ntle. Ra boela ha ya marakeng hape. Ka Phupjane e ne le ha re qeta ho kgutla marakeng re fumana hore ntse re sa fumana setsebi. Ya ba motjhini o so re fa mathata, o so bile o ema. Mme re le ba morero re la ra tlameha hore jwale re fetole mawa a tshebetso. Ga be se re itjwetsa hore ka nnete ko re sebetse motjhini ona ka ditsebi tse teng ka hara ofisi ya morero. Mme re ile ra itukisa hore re qalelle ho etsa taba tseno. Ntate ke qalo. Ke ne ke tla re fela mkhomong ke kgolotse yona taba ya hona ha o sontse o ikgahile ka ditsebi tsa heno ka mo go di electrical engineer. Ntate. Mofuta ona wa batho o lwantshanang le ditsebi tsa mofuta o. Ntate. O no qallang pele mohlomong ho ya ka ntle o sa qale hona moo. Ditaba tse etsang hore re tswele ka ntle di a fapana ntate. Jwalo ka ha o tseba ho tshebetsong re na le tshebetso ya letsatsi le letsatsi. Jwale yena ya ho bula motjhini e bolela hore o tlile ho nka batho bana ba sebetsang tshebetso ya letsatsi le letsatsi o re ba lo sebetsana le motjhini. O lo ba tlwisa. Dikarolo tsana tse sontso ba file tsona. Tsena tseo di tsontso di etsa tsa letsatsi le letsatsi o so re ke tla tlameha hore ke bone hore na ke di etsa jwang ha ke etsa ona. E le hore matso ana tletse ntate empa fela jwale a ile a boela a tlala ho feta ha motjhini jwale o so ema re se re tlameha hore jwale re bone hore na re ka etsa eng. Ntate. Ke re khutlele mona mo jwale ga ba re mo hlokomelang hore ha ke na mokgwa mo ke hlotse ho fumana bana ba ne ke re ba ile ho thusa la hlaka ntle. Ntate. Jwale ya ba o le lekela go nka kgabefe ha o so le jwalo ya ba re a kopanya matsoho ga shebisana le banna ba heso le basadi ba heso ba go sebetsa mmoho hore na re ka e sebetsa jwang taba ya ba re nka monna e mong katse re nka banna ba bang Muela ga ba kopanya re etsa team e sebetsanang le motjhini ona. Ke boele ke hlalose hape ntate hloma hore motjhini ona ha o so eme ebile o no hloka hore ebe re le gahlaga o bula o no bolela hore e ne tlameha ha o so bulwa ebe o so ntse ona le dikarolo tsa di tshepe tse sentse di le teng tse tswang mose tse tlotla di sebetsana le taba ena gore dikarolo tse tla sebetsa ho tse ntjha ha ho ntsha tsena tse shweleng ha o ntse e ba o kena tsena tse ntjha tse ne di tlameha be sentse di le teng ofisi empa jwale ka hobane ne di soka di ba teng hobane ne re sa ikemisetsa hore motjhini be o so eme ka nako eno re la ga tlameha hore jwale re potlakise taba yane ya ho reka dintho tsena mme tse ding tsa tsona ne di tlameha ho tswa naheng ya Japan ya ba re buisana le batho ba Japan hore ba re thuse ba re fe di spare parts tseno tse hlokahalang re bula motjhini ha re so butse motjhini
ntho tse bitswang di-guide vein le turbine ke lefehlo di tlameha hore di iswe Gauteng mona mo nang le di-workshop tsena tse kgolo o tse turbine ntate hloma e lekana le lebidi la truck e mona o twing ke horse e kgolo ntate ha re na di-workshop tsena tse ka tsa bidikisang lefehlo leno nakong ena e le sebetswang hore le lokiswe so le iswa mono di-workshopong tseno tse kgolo hore ha le ntse le lokiswa le nne le potapotiswe le bonahale hore le potapota le sa sekama le bontsha hore le potapota hantle le betleile ka mahlakore ohle ka ho lekana ya ntate so taba eno ya bolela hore jwale re tlameha hore re lokise hore dintho di tshele ka borokgong le teng ke tshebetso ntate ho tshedisa dintho di isa ka ho la Afrika Borwa o lo di lokisa ke tshebetso ho lata dintho mose di tla ka difofane ha di fihla Gauteng di tlameha di shebe hore na di ya kae di tsebe ho tlatla di fihla Lesotho mona re tlo tla re di sebetsa mme tshebetso yona ka nnete ilang ka nako ena e kereng e ne hloka ditsebi tsa ho tsamaisa o sala morao hore na ebe se di loka thepa ela ka e ke lebeletse hore e tlo tla e fihla mo ha e se e fihlile jwale o e kenya tshebetsong jwale le motjhini jwalo ka ke se ke tshulone se go qhaqholotse go renkile hona go belletse ka thoko hore re tsebe ho kena ka hare re lo sheba hore na bothata bo kae le mo e bang ho nontse o sena bothata re lo sheba hore na motjhini ona na o tla nno kgone ho sebetsa dilemo tse dintse le 10 hata ho bataba yane ya ho hlahloba ya ho lokisa le ha o mo sa bone le yona e fika e kenella ka hara nako ena ntate so banna le basadi bane ba ke buileng ba ka bona ba team ya rona jwale ba sheba hona motjhini na o ntse o le boemong bo nepaetseng mo e bang hona le mo hlokang ho lokiswe ba lokisa ha o keta o lokisa jwalo jwale ya ba taba ya ho kgutlisetsa motjhini tshebetsong ya ntate ke ka mokgwa ditaba tsa ho lokisa hono ho etsahalang ka teng ke mpe ke hlalose hape ntate hore ha se mosebetsi o bobebe hobane mona mo lefehlo le leng teng o intwane ke boletseng o lefehlo lena le tsamaiswa ka metsi jwale metsi ana tlameha a tsamaye mo a tlameha a tsamaye teng a ska ya nqengwe hobane ha ka ya nqengwe a tla lahleha ebe ha a sebediswe hore a fehle motlakase hore a tantsa sala morao metjhopho e nepaetseng e nepaetseng lefehlo sebakeng se nepaetseng ya ntate a sa fose jwale ntho e tsaetseng ha lefehlo lena le ne le utlwile bohloko ne le thetsitse mo le sa tlamehang hore be le thetsitse teng mme ha le thetsa mono ya ba le utlwa bohloko le khutlile ka lebopo le khutlile ka lebopo mme go jwetse hore dipakeng tsa lefehlo le lebopo ka nnete ke bophara ba lenala la hao so wa utlwa hore na ha ebe ke bua ka lebidi la traka le potapotang le sile sebaka sa bophara ba lenala la hao na ke bua ka sebaka se sekae ke mosebetsi o hlokolosi o kekengwa o etsa o tatile o tlameha o etse o iketletse ona o be le bonnete ba hore o shebile wa ba wa sheba la borao hobane ha o so o kwetse ka mono ha o sa hlola go tlela ka teng wa lokisa ke ka mo go ditaba di ne di tsamaya ka teng tate Molapo o file sebopeo sa mosebetsi o sehlopha sena sa heno se buang ka sona sena se tobane le wona jalo ya go so kgadisitse mui ona o bua ka batho ba sebeditseng mosebetsi o hlokolosi ka o bolela o bile o buima ha kae ke ne ke tla hanyanyana e ka o ka ba fa setshwantsho sa hore na banna le basadi ba ke batho ba mofuta ofe mohlomongtshe ka lebaka la tshebetso ya hao ka hao o na le ditimi tse ding tse ngata
la o sa ba bolele ka mabitso ntate ne nka rata ho ba bolela ka mabitso hobane ka nnete ne nka rata hore ke ba phafe mona banna le basadi bano hobane ba sebeditse ka thata ntate empa ha ke no ba phafa hona tjenana ke tla ba phafa ka letsatsi le leng ke banna ba sebeditse mono ho tloha motjhini ena e qala ho sebetsa ka 1988 le ba bang ba ileng ba kena dieteng tsa ba bang ba ne sentse ba tswa ba ya dibakeng tse ding tse fapaneng ho ithuta tshebetso ke batho ba seng ba na le ditsebo tsa dilemo tse 10 ho feta ba sebetsana le metjhini ena ba sheba ka mono ka hare ba bile ba ileng ba sebetsa le ka selemo sane se ntse ke bua ka tsona ka 2010 le 2011 le 2012 so ba bang ba ne ba etsa mosebetsi ona kgetlo la bobedi ba bang ba ne ba o etsa kgetlo la boraro mme ke tshebetso eo wa ithuta ka nako e nngwe ha se lo bolela hore ha o ile wa etsa kgetlo la pele ha o etsa kgetlo la bobedi o ntse etsa ka mokgotshwana jwalo ka ke se ke tswa ke re taba ena e etsahetseng lemong seno se fetileng e ne le ntho ene qala ho etsahala boholo ba rona ne re sebetsana le ntho eo re ne re qala ho e bona re bile re sa utlwisise hore na ho etsahetse jwang jwale re tlameha hore re shebe ka thata hona ebe jwale hore re ka hlola taba ena na re ka e hlola jwang ke ne ke tla re mohlomong nna le mmohi ya shebeletseng ho Facebook le YouTube hore wa hantse re qoqa a ka nna re hele ebe jwale taba e fetola eng mohlomong dikatamelong tsa bona re ntse re sitwa ho nka ditini re tlosa batho mesebetsing ya bona hlomiya letsatsi le letsatsi ha re etsa taba empa re se re bone hore e ka re se re ile ra ba le phephetso e kgolohala mme re e hlotse ka bo taba ena e reng kgolo ya rona mohlomong le katabelo ya mesebetsi e ka moso theno e re ho rona ge le ba morero mohlomong le naha ka kakaretso re na le ditsebi kapa ha re na le bokgoni ba ho etsa ha re iketsetseng re skinne ra ya ka ntle ga lo batla ditsebi teng morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho ka nnete ona o tumme ka ho etsa ntho tse sa tlwaelehang ho etsahala ke metjhini e meholo ya pele ka hara naha batho ba sebetsanang le yona ha ba sebetsane le ntho e tshwanang le e sebetswang ke batho ba bang mme haeba ho tla hauwa metjhini e meng ka hara naha ho sontse bonahala hore sentse re na le botsebi re ka sebedisa bona batho bano hore ba nne ba rute ba bang jwalo ka ke se ke tshulo ba bang ba bona ba ne sentse ba na le lemotse ba ne ba etsa mosebetsi ona mohlomong kgetlo la boraro ba bang ba ne ba etsa kgetlo la bobedi ho bolela hore haebe re tlo boela re ho etsa hape jwalo ka ke tshulo dilemong tse 10 hape tse tlang bana ba ne ba etsa kgetlo la bobedi ba tla ba etsa kgetlo la boraro ho tla bona le ba batjha ke dumela jwalo ba tla ba etsa mosebetsi ona kgetlo la pele e le go se suisa ditsebo sona se teng se tla nne se le taba ena ho anyesana tsebo ena e ntse e tla nnetswela pele ntate re ya o phethile nga dimola o batla o di akareleditse enda ke ne ke tla re jwale a khutlile mafehlo enda mme a feletse enda o mona taba ena e bolelang he ditabeng tsa phepelo ya motlakase le ditaba tse jwalo mohlomong ho Basotho ba na le ho tshwenyeha ho ba ho utlwahala hore motlakase o sontso o fokola re ntse re bua ka o tla ha Oxbow ka moso taba eo ya le reng ho bona mola la pele e re ke re ntate hloma ha re elellwe hore kila ka re hopola hore na le mafehlo a mararo re tle se ke ra etsa phoso haholo hona tjenana hobane e se le kgwedi ya luetsa ke re hona je lefehlo lena le khutlile ka kgwedi ya Phupu ka July ya ba metjhini yohle ya Muela ya fehla empa gila ka hlalosa hore metjhini meraro kapa mafehlo a mararo ke boikemisetso ba rona re le LHDA ne ntse le hore mafehlo ana re a bule kaofela re lo a sheba e lo ga tla tsebe hore a sebetse dilemo tse ding tse 10 ha ke re jwale re se re sebeditse lane la unit 1
le kgutletse tshebetsong ka kgwedi ya Phupu la fehla, kgwedi ya Phato la nna la fehla. Hona tjenana ke kgwedi ya Lwetse re qadile maoba mona ha ile letsatsi la pele la kgwedi ya Lwetse ka unit ya bobedi jwale. Mo sentse re ba le ya taba yane ya hore le yona e tle etse ntho tshwanang le ya unit 1 sentse re sebetsa ntate ha e ka ba ya ikemisa re emisitse sentse re sebetsana le yona tsatsing lena. Go bolela hore Muela mane mafehlo a ntseng a sebetsa ha ke bua le ona tjena a boetsa mabedi. Mme boikemisetso ba rona ko re sebetsane le taba ena le fehlo la bobedi kgwedi tse tharo, kgwedi ena Lwetse, kgwedi ya Mphalane le kgwedi ya Pudungwana. E tla re ha selemo se fela ebe ya khutla unit ena bobedi. Selemong se tlang re tla be re sebetsana le unit ya boraro. Jwale ha re qetile taba eno mafehlo a tla be a sebetsa le mararo, re tla be re lebelletse hore a tla sebetsa ho fihlella dilemo tse 10 hape ntate. O thusitse ntate re ne re ka ba gona e se le la ntaywa le ho ya tshokwa mpa jwa le ntate taba ke yane e ntse tlame e etsahale. nate re lebile ha ntate Molapo ka ho arolela ditaba tsena ke ditaba tsa bohlokwa haholo tsa setjhaba hobane di ama taba ena ya phepelo ya matla a hore ya sebedisa malapeng a sebediswang ke dikgwebo ho hlong re ka reng a matlafatsa wa para karolo e kgolo ho nna ka bophara. Ha re beile ha kalong ntate Molapo re tla re ya leboha ntate ka ho ba teng kwana le ho fa ditaba tseno tseo re neng re ntse re lebeletse hore re tle re di fumane ka botlalo lenanehong ka sana le di-talent tsena tseo re di sebedisang. Ke lebohile haholo le nna ntate mme ke thabetse ho ba le wena tsatsing lena le ho hlalosa taba tsena tseo re di hlalositseng. Ke a leboha re a leboha ka ho ba le bobuhile rona. Hopola hore ditlatsetso tsa hao dipotso le dintlha tsohle o nne o di ngole mono ho di-comments ho Facebook le ho YouTube. Taba eo tla re thusa hore mo e bang ha ka ba ka fihlella tabeng ya rona ntate Molapo re tle re boele re mo bitse a tlotla a lokisa ditaba tseo mo re ka tsebang ho araba hona moo le wena ka bokgutswana re tla etsa jwalo ka hore re fumane dikarabo ho yena ebe jwale re di fetisetsa ho wena. O utlwile hela la kajeno le tsamaile jwang mo lapeng. Tswela pele ho etsa di-comment tsa hao ka tlase mono o re fe ditlatsetso tsa hao ka sana le dipotso. Re tla kgutlela hape ho ntate Molapo re mathe re fihle re nke dikarabo tseo tsa hao ebe re di ngola hape mona hore ditaba tsohle tseo re ntse re di qoqa mona di tetelle di o hlaketse ho fihlella re kopana hape kgaolong ya borobong ya Tseba Ka Morero. Lebitso la ka ke Malaki Nhloma Dikgomo.